On de partout, mais ara kadi inchallah. Ñaari son. Génn ci terrain bi. Wona mara ñaari son. Jono ngala yon. Ñaari kata. Deux son. Deux son. Ay, non, kam ɓuri ɗon. Voilà, merci beaucoup. Haray wonɓe ndaarde GDP TV, haray mi salmino, mi yetti on, haray mi salmino, mi weltanike on kadi, onon ndaarɓe tournoi Bundes organisé ɗo hannde kon fof. Bon, mi ara taw justement, fewndo ni ko ɓe woni jouer quart de finale. Ko Barkere Joli, Misside Barkere Joli wonde e FC Kenkon 2020. Donc, ɓe woni jouer match ɗin. Fewndo ɓe joue premier mi-temps, ko deuxième mi-temps ɓe woni, mo kala maɓɓe no marki gooto, c'est-à-dire hay gooto piyaali taw, mais mo kala marki gooto. Donc, ɗo e mi iw ɗo, parce que match on démarré woni, mi iway ka terrain ɗo taw, parce que bon, hannde ɗo reeni, e affaire ji ɗin fof no woniri. Ko journée mondiale internationale, haray jamaa fof ndaaramo ka GDP TV, ka émission Ndaaro Yiɗaa. Avant tout d'abord, mi iwa ɗo, mi immano on ka terrain ɗo, heɓon no jouer on. Wuuri mi sikki a jokkay d'abord match ji ɗin, ndaaren si aren ka interview. Merci. Kono mi woodira noon ka présentation fii ka GDP TV, haray mi salmini jamaa fof, mi weltanike on. DJ Bella Joli encore ka émission makko Ndaaru Yiɗaa. Min non souvent on abonno e chaîne YouTube on. Wonɓe ndaarude e partout e aduna Allah on. Hiɗon anndi journée mondiale organisé ɗon hannde ko, bon, ko ADKP woni ko organise mo, mais représenté ka bureau on par DJ Bella Joli. Donc mi salmina on, mi yetta on. Avant tout d'abord, avant en ari ko heddi kon, ko ɓe joue deuxième match. Si tawi mi fayaali, kamɓe ko Sangareeji ɓe jeyaa. Ɓe joude FC Joli, FC Barkere Joli, pardon. Kamɓe joude Barkere Joli, Barkere Joli waɗi ɓe 4 buts à 3. Donc, ɓay kanko woni entraîneur on, en même temps kanko addi équipe on jogiti. Mi lanndoo mo ɗum seeɗa. Ko honɗum waɗi hannde, ko tactique honɗum, so salmini jamaa on, ko honɗum anndi hannde tawi équipe Sangareejo no woƴƴirde coupe hannde Marsali? Assalamu aleykum, grand. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, innde nden konno? Min ko Ibrahima Sow mi wiyetee. Ibrahima Sow, ñaamoowo ñebbe, ko ɗum waɗi si men piyeede tu. Merci beaucoup. Hette bari ɓe piima. Haray mi salminiima, mi yettiima. Hannde équipe ma on, hannde équipe ma on mi yii o ari, o waɗaama 4 buts à 3 Bundes. Ko honɗum wonnoo concertation ma on e on côté ɗon? Wayi, haray ko noon ko adii kon tawo. Haray mi salminii on, onon on DJ Bella. Naam. Salminii nootiiɓe noddaandu ɗum fof. Bon, parce que anndi joueur jo e entraîneur jo, a suusay ko piiji ɗiɗi won ton. Naam. A suusay gañaade, suusa gañeede. Ouais. Ko menen adii ɓe waɗde 1-0. Ɓe itti. Naam. Awa yehi haa tawi ɓe foola men. Naam. 4-3. D'accord, 4-3. Mais alhamdulillahi rabbil alamin. Meɗen woowi ƴettude. Meɗen woowi gañaade, meɗen woowi gañeede. Ouais. Hannde si Allah waɗiri ni, fof mu, mi félicite joueur ɓe am ɓen. Mi encourage ɓe. Mi encourage joueur ɓe wonɓe ɗo ɓe fof. Haray Allah no waawi jonnude men ko aroyta ko ɓay meɗen woni ƴettude. Naam. Haray seytaane o alaa e mum. Ok. No weltano onon DJ Bella. Merci beaucoup. Weltano joueur ɓe nootiiɓe ɗo ɓe. Merci beaucoup. Eyi. Donc haray, monsieur Sow, e prochain, ko honɗum waɗɗa conseil joueur ɓen, hara ɓe perdaali si waɗi match ji e tournoi? Bon, ko mi mari ko mi conseil joueur ɓen. Ko mi yewtu men fota. Ko mi yewtu men fota. Prochainement, men salo défaite, heɓita men siga wanon ɗum. Ok. Te inchallah, ko artoyta kon, Naam. men perdi ɗo. Naam. Kono ko artoyta kon, ko menen ƴettata. Donc, a ƴetti on décision. Inchallah, mi ƴetti on décision. Merci beaucoup. Mi jonni promotion ɗum ɗon. Ko artoyta kon, ko menen, inchallah jam. Équipe on ko équipe Sangare ya? Équipe Sangareji. Sangareji, ok. Sangareji. Sangareji. Waaw. Donc, si mi faami, ɓay peut-être la jogii photo je maɓɓe. Eyi. Donc, ko Sangareji woni ko FC Barkere Joli pi 4 buts à 3. Ouais. Inchallah, ka GDP TV. Si Allahu lan ɗon jaɓi, image ɗi fof yalta hin, men capitale, men naɓana on. Ndaaron tournoi ji ɗo yaɗɗi fof e tournoi o ɗo ko non différence mum. Ok. Parce que image on wowlay. Hannde enen ko ɗum ɗon mankani en, ko angal image. Parce que portoɓe no faala en, parce que ɗen waawi jouer ballon. Naam. Yimɓe ɓe no faala wallude en, ɗen waawi jouer ballon. Kono en alaa communication. No laaɓi. En alaa ko filma en, naɓana en ka portoɓe walla jama on ndaara, ɓe lanndo ɗi équipe uji ko honɗum ni. No laaɓi. C'est pour cela hannde mi ƴetti initiative ɗo, mi adday e chaîne YouTube mo anndanɗaa hoore ma, ko on ɓura ndaareede e nder Fulɓe Fuuta ɓen. Naam. Mi wowlanta on ɗum ɗon fii ɗon ɗo, mais e nder Fulɓe Fuuta ɓen ko chaîne woni number one. Naam. Ko haray ko addi en waɗi ɗum ɗon hannde, ko pour juste communication joueur ɓe ɓen. Donc onon entraîneur ɓen kadi miɗen weltani on. Ok. Pour la prochaine, inchallah, grand tournoi no arde, tournoi Grand Camp. Inchallah. Hara e noddindiri kadi, inchallah, yewten. Ko ɗum mbaɗɗon ko salmina wonɓe ndaarde ɓen. Ɗo tigi tigi, salmini wonɓe ndaarde ɓen fof. Ouais. Salmini onon DJ Bella ko adii kon. Ko duwaɓo welliteeɓe onon DJ Bella. Merci beaucoup. Fii on nu, yon duwa walliteede moƴƴa, moƴƴa. Fii honno onon ko gaynooɓe haaju. Merci beaucoup. Jooni non, kula e bare no fota ñiiƴe. Kono ko walla ndo no fooli. Naam. Onon tun wawata asande jama fof. Kono so on wallitaama, inchallah, Guinée yaara yeeso. Merci beaucoup. Haray ko ɗum woni ko mi holla jamaa wonɓe. Merci, monsieur Mamadou Sow. Ibrahima. Ibrahima Sow. Ibrahima Sow. Merci beaucoup. Fii yeeso waɗɗon bari. Ok, GDP TV, ara en si ɓuri ɗo seeɗa kadi, mi ɗaɓɓita goɗɗo kadi. Ɓay ɗon en équipe ɗon ɗuuɗi ko 10 équipe wari. Mais ka benni hende to capitaine mun on walla dirigeant mun on. Miɗo arde juste e mon kadi si Allah jaɓi. Parce que miɗo hani leefita takko an ɗo. Mi ɗaɓɓita haa mi heta capitaine maɓɓe walla entraîneur maɓɓe on. Woda ka men yewti kadi. Merci beaucoup. À tout à l'heure, en jooni si Allah jaɓi. Yiɗo Jama Production. Très bien, GDP TV, mi arta e mon kadi encore une fois. Parce que ɗon anndi hannde match ɗin minen ko 10 équipe woni ko participe tournoi on. Kono ɗum non 10 équipe on participe, ko 16 équipe wolano, mais ko 10 équipe waawi wonde disponibilité arita e men ɗo. Mais avant tout d'abord, mi aray kadi e Ceerno, mo anndanɗaa hoore ma, kanko woni capitaine Leyfita on. Équipe on no inne ASC Leyfita. Donc ka Ceerno woni capitaine on. Ceerno, kamɓe kadi ɓe joui, ɓe fuɗɗino joude. Après ɓe joui match maɓɓe on, ɓe gayni, ɓe gagni 1-0. Ko hombo ɓe gagni? Ko Génération Foot ɓe gagni. Donc wonɓe Sénégal ɗo. Hara mi salmina jama on, mi yetta on. Min na Ceerno, assalamu aleykum. Aleykum salam. No marsude? Jam tun. Mi yi équipe ma on no joue premier match ka tournoi ɗo, équipe on gagni 1-0. E nder équipe njano gagni ɗon. Ko honɗum e motivation hannde arduɗon e terrain on? Non, hannde mon ko min nata ko welo wala men ardi ga quoi. Men ardaali ga piro walla sonko. Ouais. Men aru ga fii gagnogol parce que ko ballon. Ouais. An faami ka, ko woni o ko menen ko ballon on woni. Min on, men fokkude, ko ɗum woni métier amen quoi. D'accord. Comme hannde si men ari, siɓɓe amen si nodditi, ko il faut men ara men nooto parce que men fof ko men fayɓe, meɗen fewndi e mum quoi. An faami? Hannde ko men ari, ko men décidi ko argol gagno. Naɓa coupe on kon. Hannde min ko ɗum ɗon min Mais si, pour en cas, parce que miɗo motivé, on faala gagnade coupe. Mais pour en cas, parce que ko ɗum woodi, gagnant e perdant. Pour en cas, si on gagnaki équipe o, on ɗum marɗo kadi ko conseil on, hoore mon conseil on ɓe ndaarde. Non, ɗum ɗon, si men gagnaki, hara men anndi ko ballon, parce que ballon, hannde a gagné, janngo ɓe gagne ma. Faami ka, sportif a gagnata, a salata ko ɗum. Hannde ɗa waawa arde, Allah jonna ma. Ƴetta, aroya Allah ronka ma jonnude. Mais haray ɗum ɗon ka ɓurɗo ɗum moƴƴintinna ko, parce que hannde si erreur waɗi, ka anndaa ɗum waɗa ɗon, waɗa haa moƴƴintina équipe ma on, fii no waawa artude au top quoi, min ko ɗum ɗon min nata. Ok, mais si mi faami, est-ce que onon, on rewi e centre football, walla ko honɗum mankani on, ko soutenance mankani on, haɗi won ɗo, walla ko honɗum mankani on e football? Non, min on, mi rewi centre de football, mi rewi centre ji buy, mi faami ka, mais hari piiji buy no mantirno lan, wano papier ji, parce que so ndaari, mi suwi USO Wakam, ko papier mi ronkuno, wonno mi ala. Mi suwi ɗo nawetaan ko papier wonno mi ala, mais jooni, Allahu lanɗo on walli lan jooni, ko ballon on mi jokki, Allah okki lan kaydiiji Sénégal. Si Allah jaɓi, si Allah jaɓi rek, toujours dal haray. C'est-à-dire, a faala konde, a ko faala konde haa yaha Syli national, ka ko Lagine fa, ka ko Sénégal fa. En tout cas, en tout cas, non, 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 non. Ko Sénégal fa, ko Sénégal, anndi jamaanu min ko mi Guinéenjo, nenan ko min nenan ko ɗum noon mi faala anndude. Jooni a heɓi kaydiiji Sénégal. La joue de centre Sénégal. Si pour en cas de cas hannde sa yehi haa ɓe faalaama noddude, Sénégal noddima, Guinée noddima, ko honto yahata? Ko an mi yahata. Ok, d'accord. Parce que hannde, so ndaari sa, sa ndaari moƴƴe, ko enen ɗo ɓuri bokkude. A faami ka? Nenan ko jooli lewi. Merci beaucoup. A faami ka? Ouais, anndu men kawraaɓe ma. Voilà. Voilà. Ko ɗo ko tortoɗen Allah. Mo bee ko torto Allah. Kala ko jokkuɗaa kon yo Allah walle quoi. Merci beaucoup. Mais min ko mi torto Allah, ko Allah wallan mi, mi waɗa signé pro hara. Siɓɓe an jooɗoto ndaara lan. Ɓe inna oo ɗoo ko ɓiɗɗo amen. Addana men mayooji quoi. Voilà, mi addana e ballonje. Allah wala. Si Allah jaɓi, Allah waɗu ɗum ɗon quoi. Merci Thierno, bonne chance. Ok, merci. En ka demi-finale, la quart de finale. Merci. Yiɗo Jama Production. A nattay finale on de. Si Allah jaɓi. Finale, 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 finale. Waaw, ko ɗum ɗon finale. Finale, yeah, finale, yeah. Mario, yolo de. Kenko mbe on, e capitaine on, yaade e makko e programme ji ko ɓe fewnini feere ɗi Sadio kon. Kamɓe kadi ɓe waawi hollutude ko ɓe programme e match maɓɓe arto ɗo on. Way. En hiwri ka on fof GBT TV, haray fii mon ko dow quoi. On ka haray ɗo tigi tigi on, men joui premier match on, donc men fokkiti deuxième tour. Premier match on gagnike walla? Gagnike premier match par série. Men fokkiti deuxième match, inchallah, meɗen tori fof kadi du'a quoi, men faala. Haray deuxième match on kadi ko honno programme ɗon? Ɗon hiɗi toujours victoire o walla? Way, programme on ɗo kadi haray ko victoire men faala quoi, si Allah jaɓi quoi. Ɗo haray ko haa final si Allah jaɓi. Sanusi Gongoro Mas, soyez bienvenue. Hannde a hewti ka so ndaruɗa ɗo. Haray toujours ko no ɓase a yi'i ɓe hewti hannde kadi ko tawata ko organisation moƴƴuɗo mo tawɗa ɗo, a tawdama e mum. Hara ko no yiɗa, ko no yiɗa ko tawata wala wala ko woni nder ga. Ok, haray min ne, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haray mi salminay gooto kala e innde mum e yettoode mum ka émission ɗon ɗo e nder Lagine partout dans le monde, ko sen ɗo woni ndaarde. Hara ko e jamaa ɓurtu ndaarde, hiɗen wondi ton e Giɗo Jama Production. Haray mi salmitike ma Tijjaani, lan salmina Bela Jooli, président Ndar Naftora. O yeggitaaka mo nder, ko kanko organise tournoi on ɗo. Haray masha Allah, hannde kadi mi yi'i ko wellan e ɓernde, parce que hari wayri, si kadi organisation ji ɗo. Parce que ballon on ɗo, masha Allah, ballon on yiino joueede ko tournoi journée mondiale waɗa. Mais masha Allah, matchji ɗi no fodde. Jamaa on ko fotti ɗo, comme ɗum ɗo tun motiva en enen Fulɓe ɓen. Surtout Guinéen on. Enen Guinéen on, motiva en ɗo. Haray toujours min ko mi innata jamaa on. Wallahi goonga ɓaya so goɗɗo wi weltike, hatta wiya haɓɓe lawo ko ɓa haray no muusi. Na ɗum minen ɓe haɓɓan hannde. La weltaniiɓe, weltani on. Haray toujours onon ndaarooɓe seen, haray teddungal jamaa on. Mi accaa hay gooto non, ko Paykum Pita, Paykum Maasi, neene gooto giɗo jamaa fof. A woni Paykum Pita? Ha? Non, non, Paykum Pita non, fof no anndi, kono ko gooto jeyi. Ɗum ko Samsi. Kono anndi kadi, Pay Karim, Pay ko wiino Paykum Pita na bananaaru. Kono o wiino Samsi Maasi jaɓu ñaama. Ah, non. Ah, oui. Ok, alaa problème. Hara Giɗo Jama Production, hara ni ɗon, hara ko Samsi wii ɗo kon. Hara toujours hirtoto programme ji ɗin ko wonti fewni ka terrain to kon, après yaade ko halduɗen kon, inchallah jaɓi. Jama Production ɗon anndi kanko haɓata bimbi e kiikiiɗe jemma e ñalawma. Himo jokki programme ji makko ɗin, inchallah, fii no moƴƴira, fii no Guinée fof no ɓantora. Inchallah, yo Allah ɓurtu mo wallitaade e programme ji kala ko woni nangi, inchallah. Merci beaucoup, allez, gentil, bye. Ok, haray toujours ko mi ɓeydanta on ɗon, ndaare seen Giɗo Jama Production on. Parce que hiɗon anndi, sonji ɗin fow, clipa jama on fow, artiste guinéen fow, hino wi'i si naa Giɗo Jama Production, o yahata e ɓaawo mum. Menen non men anndi ko Giɗo Jama Production. Neene gooto Samsi Maasi, neene gooto Bela, neene gooto DJ Tis, neene gooto tout artiste guinéen. Onon Guinéen men, fii Allah hooti Annabiijo, ndaare Giɗo Jama Production, haray lawi on, big up, ko Paykum Pita, Paykum Maasi, si ɗon faalaa non so ñaamiiɗi, ɗum o yoɓayde ka nder seen ɗo hettoton fof. Salaamu aleykum. Giɗo Jama Production. Très bien, assalamu alaikum, ɓe heɗaade GDP TV, ara en ari ka fin de émission men, en ari kadi ka fin de match tournoi football. C'est-à-dire hannde so yiɓe ɗo fof ɓaawo an ɗo, ko équipe on ni, c'est-à-dire ko deux équipes sennditi woni Kenkon A, Kenkon B. Kadi ɓe joui tournoi fof haa ɓe fotti final. Donc hara mi salmini kala wonɗo heɗaade, wonɗo ndaarde GDP TV ka émission Ndaaru Yiɗa. Donc hara juste mi présente on ɓe pour anndon ko homɓe woni FC Kenkon A, ko homɓe woni FC Kenkon B. Donc haray en aray juste e premier d'abord, A on, arten si arten e B on. Donc mi ara juste équipe FC Kenkon A on. Donc ko hombo woni on? Mamadou Baylo, kanko woni numéro 9 ka équipe Kenkon A. Donc wano Mamadou Diallo, numéro 8. Kanko kadi vraiment, bon, o waɗi mecce moƴƴi. Donc mi ara ɗon ko Mario Balotelli, numéro 11. Ɗum ɗon ko depuis la Guinée, ko on o jogii. Donc mi arta kadi ka Monsieur Ɓoyi, le attaquant. Donc kan kadi ko numéro 9. Donc kanko porte 9 on, woni 9 ɗiɗi, ha? Voilà, 7, voilà, quand même, voilà. Donc mi arta kadi, bon, côté ɗo, Mi ara ka Ramos, ka Sergio Ramos. Ablaye, Ba Ablaye, numéro 4. Donc, haray toujours a kenkon a wonɗen. Mi ara encore ka manager joueur maɓɓe, ka paykun ɓuraakun fewndo ɗo ɗaɓɓiteede e nder aduna lan fow e juugol ballon, Monsieur Diawo, numéro 10. Donc, hara mi arta e mon kadi encore ka Pelé, ɗon anndi roi Pelé ko gooto. Mi ara e makko kanko kadi le grand défenseur équipe on. Merci, Monsieur Pelé, numéro 18. O watti ɗo, numéro 18. Ok. Mi arta non, ɗon anndi alaa ko alaa kilifa. Alaa ko alaa kilifa. Ko homɓe woni kilifa ɓen? Ko monsieur les entraîneurs. Entraîneur o mo ene Diawo Ba. Donc, kanko woni entraîneur on. Diawo Ba, jaaraama. On jaaraama to mo siɓɓe ton alaa ton. No marsude seeɗa. Yettude Allah no ɓeynguure, no Alhamdulillah. Mais a senditi équipe ma on, o woni deux équipes. A waɗi tournoi e nder 10 équipes. Équipe on, équipe ji ma ɗiɗi kala darike final. Hiɓe jouer ko on final wona jouer ɗo. Ko honno waɗiɗaa on tactique de jeu ɗon? Ka ko karamo ko honɗum marɗaa? Mi alaa karamo ko hay huunde ni, kono sinaa lan jokki wiigol ɓe yo ɓe entraîne ɓe fof maɓɓe huunde wootere, ɓe waɗa huunde wootere si ɓe naati ko terrain, men ɗaɓɓa victoire. Parce que ma ko woni kon fof ko victoire on, e tawde artike ma harayno e muɗum kadi ko ɗum okkay ma victoire on haa hewta final ngal. Merci beaucoup, haray merci ko kanko woni entraîneur Kenkon A on, e Kenkon A, d'accord. Mi ara e monsieur Juma, dirigeant ɓen ni. Ɗo ko Juma, ko kanko woni Juma ari fotti foli. Donc, kanko monsieur Juma, mi ara e grand paate mo anaɗa hoore ma Amadou Bari, Amadou Paate Barkere Jolil. Kanko woni sage amen on, kala ka men yahata mo utti ɓaawo amen, monsieur Amadou Bari Ahmadou Paate. Merci beaucoup, haray mi salmini on. Ɓeɗo fof ko supporter ɓe joueur ɓe, parce que hannde ɓeɗo duwanade équipe, mais ɓe addaali équipe. Mais c'est pas grave, ko gootum. Haray mi salmini onon ɗo fof, équipe on fof ko gootum. Mi arta e Kenkon B. Voilà. Avant no mi ara e Kenkon B, on anndi no woodi patron terrain on taw. Ɗum c'est monsieur l'arbitre. Oɗo non, kala ndaarɗo ɗo émission on no anndi oɗo, ko ɗum ɗo o anndi. Ko mecce makko ɗen ni. O alaa mecce ɗiɗi sinaa football. E partout e nder club ji ɗin, Dakar ɗo mo wiɗa Ibrahima Sori Wakam o, Diallo, hino anndi ko numéro jelu o porta e nder terrain. Donc, haray ko grand défenseur, grand stoppeur, e grand kadi latéral jo, c'est-à-dire ko polyvalent jo. Monsieur Ibrahima Sori, ko kanko arbitre match on ittande ma bimbi haa jooni. Merci, monsieur le arbitre. Ko honɗum marɗa ko wi'a jama on avant tout d'abord? Ouais, avant tout d'abord, je remercie tout le monde. Je remercie encore les co-organisateurs. Donc, en tout cas, le tournoi a été bien passé depuis le début, donc jusqu'à la fin. Donc, on est en finale. Donc, Dieu vraiment a voulu que les deux Kenkon vraiment soient en finale. Donc, haray ɗum ɗon kadi, c'est quelque chose vraiment qui est extraordinaire. Ça, il faut le dire. Donc, on remercie tous les deux équipes. On remercie les encadreurs aussi. On remercie en tout cas les supporters aussi qui ont venu depuis le matin derrière l'équipe et supporter donc leur équipe, donc jusqu'en finale. Haray donc, fow hiwrama, fow salminama. Vraiment, tournoi on déroulé vraiment no duira non dans les meilleures conditions. Donc, je remercie tout un chacun. Merci beaucoup. Merci Ibrahima Sori, c'est pas facile, c'est pas facile, mais c'est pas grave. Bon, mi ara ka Kenkon B. B, Kenkon B. Ko woni le grand défenseur, hein, ka Kenkon B. No inne Lama Mahamadou Lamarana Diallo Basso Ba, numéro 15. Mi ara ka Pirlo. Voilà ko Pirlo ni, ɗon anndi ko kiikala joueur tu won ɗo fen ɗo. Akasa. Donc mi ara ko ka Kenkon B toujours wonɗen. Haray ko kamɓe yehi final A et B. Donc si mi wi ɗon mi ara ka paykun kun ɗo, ɓe na kun Lama encore, n'est-ce pas? Lama Rosa, voilà. Mamadou Lamarana, mais ɓe jammo Lama Rosa. Toujours ka Kenkon A, B. Ka Kenkon B, mi ara le meilleur joueur, parce que fen ɗo ni, c'est nommé ɗo meilleur joueur, ko kun paykun ɗo, ndenge nommé Mamadou Wuri, ko Barika, ko Diallo. Ba, d'accord, ko ɗum tun bonni, ko Bari ɗon ɗa tan, mais c'est pas grave. Donc, haray Mamadou Wuri, numéro 10, vraiment, paykun ko woni waɗa nder ɗo o, ko ƴettugol, mais waɗi ɗo ko doit waɗde kon. En tout cas, merci beaucoup, bon chance. Mi ara e kun petit un ɗo, donc, haray Bassirou, mo anndanɗaa hoore ma, en tout cas, kan kadi, alaa ko waɗata ka nder terrain ngo. Je crois que ko milieu terrain woni juuɗe. Voilà, merci beaucoup. Merci Bassirou aussi, haray, min nan vraiment on wakkilike. Ok, mi ara ka, a anndi Ramos no to, Ramos no ga. Donc, mi ara ka Habibou Diallo. Menen non ko Diallo tun mi notta mo, mais ko Habibou wiyetee. Kan kadi vraiment, ka Kenkon B, mo wakkili. En tout cas, merci beaucoup à vous tous. Mi ara encore ka deuxième Habibou, Toujours, on anndi défenseur ɓe no ɗuuɗi, donc staff on no ɗuuɗi, en présentata gooto gooto pour jama on anndu. Janngo e janngo mo kala yi'a hoore mum. Merci aussi, monsieur Habibou. Donc, mi ara kadi ka numéro 3. Toujours ko numéro 3 on woni arde ka mum. Himo inne e Boubacar Ba ka Diallo ka Bari. Boubacar Ba. Merci beaucoup, Boubacar Ba. Merci aussi, mi ara ka staff on non jooni. Monsieur Alassane, menen inna mo di Bambara. Merci beaucoup. Alassane Kenkon, kono ko Bambura. Bambara. Merci encore Ibrahima Kenkon, jibinande ADKP. Merci à vous tous. Merci aussi Algasimou, ko fof président FIFA ɗo. Voilà. On anndi ka WhatsApp amen mi nana ɓe na président FIFA, président FIFA. Ɓay hari mi nomaali mo président FIFA. Mais hannde sen nomay mo président FIFA, te c'est bon. Donc aray président FIFA. O tournoi yi hannde wayi ni équipe uji men ɗin ɗiɗi kala ɗi gagnike. Hewre discipline, hewre needi. Ko honɗum marɗa ko wowlaɗo? Ok, DJ, haray mi weltanike jama arɓe ɓen fof. Noddude welde ko notte nden ɓuri welde. Haray e nder ɓe noddude ɓen fof notirke en, ɓe notirke e needi, en heɓaali problème e muraan ɗum en tant que président FIFA. Haray mi weltanike an DJ Bela Jooli waɗan en ɗum fijindaar ɗo hannde. Mi weltanike ma plaisir ma, haray mi weltanike kala ɓe organisation ma, caméraman ɓe ma ɓen fof. Mi weltike ɓe gooto kala innde mum e yettoode mum. Mi weltanike équipe uji arɗi ɗin fof gooto kala yettoode mum. Haray ko président FIFA on, o weltanike ma moƴƴa moƴƴa ko arɗa waltagol en e ɗum muraad ɗo kon. Haray golle mon e Yalla nawruɗo yeeso. Mi weltanike kadi arbitre on spécialement. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Merci beaucoup, président FIFA. Mi ara ka Gorjola. Monsieur Gorjola. Parce que équipe ma on ari an kadi final. Bon, kon ɗum, ko oya kay, ko oya sey arno kay ɓe ƴetti mo. Yawɗen to kadi ɓe ƴetti mo. Ko honɗum e tactique de jeu marɗa fewndo? Ah, sina yettugol Allah rek. Eyi ka. Ah, parce que ɓe wakkili, ɓe encouragé e golle maɓɓe ɗen quoi. A faami, haray koye tout, koye félicituɓe e golle maɓɓe ɗen, ɓe ɓeyda entraînement. A faami ka, ɓe ɓurta nantondirde kadi. A faami ka, haray ko ɗum ɗon tun marɗen, e ko wiyen, koyen encourage ɓe, soutenen ɓe. Ko ɓe heɓata, ko ɓe yahata ton, iwtiren ɓaawo maɓɓe, jokken ɓe. A faami ka, yeru ko wawɗen waɗde kon, waɗanen ɓe. A faami, kamɓe kadi ɓe waɗa ko ɓe waawi kon. Haray ko ɗum ɗon tun mari ko mi wiya, e ɓeydana ɓe courage. Merci. Ok. Merci beaucoup, aray fin. En aray jusqu'à final. Ndaaren, GDB TV, mi waylike wo sen gayni final ngal, à tout à l'heure. Jooni ɓe fiire payko ko, anndi payko no ɓe buyinde jaka. Oh, deuxième but. Deuxième but. Trois buts. Cinq. Trois. On heɓi cinq. On heɓi cinq. Boy. Ko 10 on mo men cinq. Ah. Jaawo. Oɗo e Jaawo. Voilà. 3-0 fu mu nekk nii. Sikay, sikay, jël na ko foofu. Baylo, demal, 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 Baylo, demal, Baylo, demal, demal. Waay, génnal terrain bi, waay. Non, non. Mer, mer, daa sonn rek. Mer la, dafa génn, mu ne kee moo génn, loolu moo la génn si kay, ka bañ a génn. Final bi amical la.